Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan berbagi resep obat batuk herbal. Bahan-bahan yang kita butuhkan: madu 100 ml, minyak zaitun 1 sendok makan, lemon 1 buah, 2 siung bawang putih, 3 siung bawang merah, kemudian cengkih 6 butir. Sebelum kita memulai, pastikan dulu bahan-bahan yang kita gunakan sudah dicuci bersih ya. Bawang merah kita potong kasar atau potong dadu. Bawang merah penuh dengan antioksidan, vitamin, mineral yang melindungi saluran udara untuk melawan efek berbahaya dari radikal bebas. Bawang merah juga memiliki ekspektoran kuat untuk menghilangkan virus dan bakteri ketika batuk. Bawang merah juga membantu mengurangi hidung tersumbat, sakit tenggorokan, dan gejala lain yang datang bersama batuk. Setelah kita potong, kita simpan dalam freezer selama 10 menit. Tujuannya untuk menaikkan kandungan antioksidan dan vitamin C. Kemudian kita geprek bawang putih dan kita diamkan selama 10 menit untuk menghasilkan senyawa asidin. Bawang putih bermanfaat sebagai antibakteri, antikulat, dan pencegah kanker. Peras lemon dan ambil airnya 30 ml. Lemon yang tinggi vitamin C sangat diperlukan oleh tubuh untuk mempercepat proses penyembuhan. Antibakterial, peningkatan imun, mengurangkan penghasilan mukus, mengurangkan selesema, dan batuk. Untuk yang memiliki masalah asam lambung ataupun gastrik, dapat dikurangi penggunaannya. Kemudian kita tumbuk kasar cengkih. Cengkih berfungsi melegakan kerongkongan akibat batuk, serta mengurangi sakit tenggorokan, batuk, asma, juga berfungsi sebagai antioksidan dan antibakterial. Campur cengkih yang sudah ditumbuk ke dalam perasan lemon. Kemudian campurkan bawang merah di dalam madu. Madu murni tinggi antioksidan, tingkatkan imun badan, mengandung pelargonium, guaifenesin, dan dextrometropan, bahan-bahan yang secara medis dapat melawan batuk. Proses selanjutnya, kita panaskan bawang putih dengan minyak zaitun. Minyak zaitun berfungsi antioksidan, tinggi hidroksitirosol berperan dalam kesehatan jantung, paru-paru, serta meningkatkan imunitas tubuh. Jika bawang putih dipanaskan dengan suhu yang rendah 35 derajat, akan meningkatkan enzim menghasilkan alisin, tetapi akan hilang pada suhu lebih tinggi dari 40 derajat. Maka panaskan bawang putih dengan api kecil dan jangan terlalu lama. Setelah campuran lemon dan cengkih kita diamkan selama 10 menit, kita campurkan semua bahan-bahan tadi dengan madu dan bawang. Kemudian aduk sampai rata, sampai semua bahan tercampur dengan sempurna. Bawang putih yang telah kita panaskan tadi, setelah hangat, kita campurkan. Kemudian diamkan rendaman ini selama 2 jam. Setelah 2 jam kita dinginkan, kita simpan dalam wadah yang tertutup, dan kita sudah bisa menyimpannya dalam lemari pendingin atau kulkas. Ramuan madu bawang akan lebih berkhasiat setelah direndam semalaman. Bawang boleh juga dikonsumsi bersama rendamannya. Buatlah ramuan secukupnya saja. Anak-anak di bawah 1 tahun tidak boleh minum madu. Anak-anak minum 1 sendok teh 2-3 kali sehari. Dewasa minum 1 sendok makan 2-3 kali sehari.
Pastikan simpan dalam wadah tertutup. Aduk dulu sebelum diminum. Kalian bisa cek deskripsi di bawah. Semoga bermanfaat dan terima kasih sudah menonton.